Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Paraja pasambahan Piaman caro pisak ampek. Kumbali parundiangan Sutan. Tempo di awa tadi Sutan kan iyo mandatang parundiangan pado ambo. Tapi sungguahpun ambo tasabuik namo, taimbau gala, sarapeh sagalo nan duduak. Alah nan manjadi buah parundiangan dek Sutan. Dek santano hari lah balaruik barembang malam, baruhubuang mato ampia mangantuak. Elok diansua-ansua bagai samuik, didayuang-dayuang bagai salindik, supayo kato nak baansua. Baa rupo dek Sutan ateh silang nan bapangka, karakok nan bajunjuang. Ado nan takana di hati, takilan di mato, tacito di pikiran. Andak manampuah jalan nan luruih, nak manyabuik kato nan bana. Aso buliah kaduo badan, kan bantuak tu. Andak lai Sutan, dek kami sagalo nan hadir, kok ado kato ka disabuik, sabuiklah nak samo kito danga. Kandak buliah pintak bapalakuan. Tabilang sampai dek ambo, Sutan.